Tu serbski dom tajo so odpalil, to su te brigade potom tam dívali na tvarnišću serbskog domu, cele redile a tak dalje, a tak dalje. A tedom je nastalo te brigadne hibanje. A z toho ma tež ta Budyski gimnazjalny kulturna brigada. To su boli te dzielne brigady, które su tam tež tu spівhajili, Handrycyše tam jara ważną rolę grał przy tym. Ja sam mit tym brigadnym hibanju nisam, ale to su so brigady tworili, dzielne brigady, to su samo serbskie dzielne brigady w južnoslovenskej dívali. Mirčin Benada je był tam jen wrone sobu, które się tam južnoslovenskej jednu železnicku čaru su tam tvarili. Hewak su brigady nastali jo w Kroščicach, jo w Nebelčicach a tak dalej. W Mirku je žádna tajka brigada nie była, a my też nisme Budyšine przy serbskim domie po wieczorach pomali, myśmy pomali w Lutowcu po wieczorach twarić tu MTS, MAS, Maschinenausleihstation w Lutowcu. Niekie to tam hulke stacja za traktora a tak dalej. Tam są Mirkowscy młodostni dziewali sobą. Ale Budyšine, ja najmniejsza nisam był tam. Ale to by się jedne kytro, ciwe a intensywne hibania. A te zahoritość w tych ludzi.